Levaime, levaime airiños, levaime a donde me esperan unha nai que por min chora, un pai que se mí no alenta, un irmán por quen daría o sangue das miñas veas. Curioso, porque á miña memoria veñen os recordos do atrio de Santa Mariña, que foi o escenario meu de toda a vida. É dicir, desde os 4 anos que viñemos para aquí, pa Pedre, para a casa da señora Remedios, pois xoguei a pelota aquí, xoguei a billarda, porque iba á escola aquí ao ladiño, e logo máis tarde, pois creo que foi unha sensación, a naturaleza propia quizáis, de que vir á festa de Santa Marina ou a festa de San Ramón para min era facer os recados que me mandaba a miña nai e a continuación vir pa aquí pa o palco, po atrio, e ver como facían as orquestas, como presentaban os cantantes, como se movían, que traxes poñían, porque ao rematar Santa Marina eu xa iba pa miña horta ou pa horta de Angélica, clavaba unha canaveira, puñella unha mazá de príncipe e xa a practicar, claro, naturalmente. Sí, eso xa os meus compañeiros. Pois ahora todos estamos desexando escoitar a voz de Sito Sedes, a música da orquestra detrás, así que aquí te deixamos. Moitas gracias. Público, Sito. Gracias, moi amable, gracias. Gracias. Que soledad, inmensa soledad, invade el alma mía. Quiero olvidar que quise no alcanzar lo que no pudo ser. Mi corazón se llena de emoción, palpita de esperanza. Cruel realidad, te quiero más y más, y tú ya no me quieres. Sueño feliz que estoy muy junto a ti, que tengo tu cariño, y al despertar comprendo que no estás y lloro como un niño. Si hay que dejar de hacer triste papel, comprendo que no puedo. No sé qué hacer, te tengo que olvidar y todavía te quiero. Sueño feliz que estoy muy junto a ti, que tengo tu cariño, y al despertar comprendo que no estás y lloro como un niño. Si hay que dejar de hacer el triste papel, comprendo que no puedo. No sé qué hacer, te tengo que olvidar y todavía te quiero. Aplauso. Eli, Noli, Arantxa. Gracias, Arantxa. Gracias a ti, Sito. Grande maestro, un aplauso, sí, señor. Sito Sedes, grande maestro. Gracias, Arantxa. Un placer. Un placer. Un placer, graciñas. Buah, este é moito, eh? Gracias. Cariño, los satélites. Sí, hombre, sí. Que máis se pode pedir? Gracias, moitas gracias. Sí. Nada, nada, que non me olvide. Cuore che voi a enloquecer. Ella se irá para siempre cuando amanezca outra vez. No más nos queda esta noche para vivir nuestro amor. Y tu titán me recuerda mi irremediable dolor. Reloj, detén tu camino, porque mi vida se apaga. Ella es la estrella que alumbra mi ser. Yo sin su amor no soy nada. Detén el tiempo en tus manos, haz esta noche perpetua para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca. Reloj, detén tu camino, porque mi vida se apaga. Ella es la estrella que alumbra mi ser. Yo sin su amor no soy nada. Detén el tiempo en tus manos, ah, esta noche perpetua, para que nunca se vaya de mí, para que nunca amanezca. Reloj, no marques las horas. Gracias, gracias, gracias. Ole, ole, ole. Perdón que che quite o micro, eso así. Sito, ponte de frente. Non é como ter un bon maestro, eh? Non, estábamos dicindo a túa filla Monse que me dicía, mira, sempre se pon de lado. Eu veño aquí de mil amores, cando me dixeron, dixen, como non vou estar con Sito si é un tipo que quero moitísimo? Bueno, de entrada, é un honor moi grande estar con esta maravillosa orquesta. Moitas gracias aquí detrás. A mellor sección de vento do país. Unha orquesta das que aínda tocan pa bailar. Acordádevos que cando se bailaba, parabéns, bailades de maravilla os dous, dá gloria a vervos, felicidades. Ese aplauso é para vos. Sito, pensei, viñate escoitando no coche, viñate escoitando peito pa diante. Se te poño así, teño que... No, fíxate que Sito colle o micro como un cantante. Cando Gayoso fai así, Sito. Cos nervios. Aquí é pa que se te escoite ben. Hai que aprender dos maestros. No, decía que te viña escoitando a túa música en, estaredes comigo en que moi poucos cantantes conservan a voz tan extraordinariamente ben como a Sito, non? Segue tendo esa voz brillante, profunda, conmovedora, que a mí me enamorou e que me sigue enamorando. Claro. Esa categoría e esa elegancia. Pero non quero falar ben de ti, porque eu viñen falar ben dos teus fillos. Home, moita máis aínda todavía. Que é o que Sito, máis... está tamén, perdona, Blan, Carlos, Pero xa está Cristina Iglesias por aí, que Cris, sube, por favor, tamén. por favor, Cris, sube, que tamén ten unha historia maravillosa, Cris, con Sito, co seu avó. Pero remato, a túa filla me dicía que de pequena mirábate pouco,. Porque no verán andabas por aí. Todo bravo. Sí, e entón dicía, eu cando papá actuaba aquí en Sillobre ou cerca, viña correndo, porque así miraba a papá, e cando baixaba do escenario agarrábame a él e moito me molestaba que lle falaran. Hola, Cris. E remato. E para min é maravilloso estar hoxe contigo, estar hoxe con dúas persoas ás que lle debo moitísimo na miña vida. Antón Reixa, que está por aí, xa estivo aquí, e que para mí é un irmán, e o teu fillo, carallo. Carlos. O teu fillo Carlos, que me regalou, pois, o mellor papel que tiven probablemente na miña vida e que é un director absolutamente extraordinario e tan gran persoa como é o seu pai. Gracias por darme a ese fillo maravilloso. Vale, gracias a vos. Nada, moitas gracias aquí polo convite, así de sorpresa. Súmome ás palabras de Carlos. Carlos é un director maravilloso, gran persoa, por suposto cun talento propio de a quen saír, non? Moi agradecidos estamos a Carlos, a Sito tamén polo apoio. Sí, por supuesto. Non quería deixar aí que non deixase constancia de agradecidos que estamos por Fariña, tamén a todo o público, por suposto. E bueno, xa que subo aquí, pois tamén hai unha historia, unha anécdota moi bonita que é unha pasada poder contar aquí. Eu cheguei a Fariña, empezamos a traballar, cheguei á miña casa falando de Carlos Sedes, non? E de repente dixéronme, como Sedes? Pero é o fillo de Sito, e eu dixen, pois nin idea, porque non nos coñecíamos, non? E de repente atopamos aí un fío común moi bonito que é meu abuelo Lecho Iglesias, que xa non está e que nos deixou fai pouco, pois era un gran amigo de Sito. Sí, porque o avó tiña un taller de carpintería metálica, eu no inverno tiña moitísimo tempo e traballei, bueno, el dixo, ves para alí que che vou enseñar o que é traballar na carpintería metálica. Foi unha gran amistad e, de feito, a túa casa e a miña familia. E, por suposto, a túa. Nada máis, rematamos, eh. Prometo ir verte a ver ao Garufa coa Blue Devils, cantando e tocando. Estamos o día, espérate, creo que vamos a actuar o día 28 nas Pontes. Bueno. Na festa do Cogomelo. Pois mira. É de 1 a 3, o sea que podes aproveitar. Non é mala E tomamos uns viños alí. posibilidad. Teño casa alí. Pois moi ben. E a segunda, quero, sí, teño casa dunha amiga alí. A casa. Unha boa amiga. Cada un durme na súa habitación. No, e quería presentar a canción que vén, que é unha das miñas favoritas, non? Si non me equivoco, é dos Billos Caracas Boys e é Palmira Tropical. Exactamente, E pouco de hora, non? Porque que me leva a contabilidade aquí, E perdoa que tal, pero o gran Sito Sedes, de verdad podedes estar moi orgullosos deste home. Eu estou, no. Gracias. Gracias. Gracias, Tamén de Cariño. vos. Nós tamén de vos. Gracias, Carlos. Gracias, Cristina. A ver se bailades todos, pero todo mestre como se estaba. Desfilaba á dereita. Oigan, señores, hai moitísima xente, pero agarren a parexa e póñense a bailar, que este campo hai que cambialo para este ano, para a festa. Arriba ese baile, vámonos! Chiquita linda que vas llena de flores, ay, chiquita linda, yo te quiero enamorar. Eres un ángel que pinta de colores y un jardín lleno de flores y una fuente de cristal. Ay, bello jardín donde recogen las flores, ay, bello jardín cerca del manantial. Es un vergel donde pájaros y flores se mezclan con mis amores, es un jardín celestial. ¡Báilalo! Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, para mí son tus amores. Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, y para mí son tus amores. Chiquita linda que vas llena de flores, ay, chiquita linda, yo te quiero enamorar. Eres un ángel que pinta de colores, un jardín lleno de flores y una fuente de cristal. Ay, bello jardín donde recogen las flores, ay, bello jardín cerca del manantial. Es un vergel donde pájaros y flores se mezclan con mis amores, y es un jardín celestial. ¡Báilalo! Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, para mí son tus amores. Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, y para mí son tus amores. Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, y para mí son tus amores. Chiquita linda, para ti todas las flores. Chiquita linda, y para mí son tus amores. Oye, morena, esto se acaba, gózalo y disfrútalo. Los Satélites. Muy amables. Túa luniña aparece e o sol nos mares se esconde. Todo é silencio nos campos. Todo na ribeira dorme. Aí tes o meu corazón, si o queres matar ben podes, pero como estás ti dentro, si o matas tamén ti morres. Si o matas tamén ti morres. Día grande da música galega. Os Satélites, Sito Sedes e o cariño de todas as veciñas e veciños de Sillobre. Gracias, Xurxo, gracias. Galicia, que bonita son as túas festas, que mozas garridas enamora vela, queren como naide son agarimosas, divino tesouro esta terra nosa. Galicia, terra querida, terra de labregos nobles, cada corredoira túa mil secretos ten de amores, que rías de maravilla, que campiña tan bonita, que uns encantos túa nobleza, todo o mundo a ti che envexa. Cando estou lonxe de ti, terra meiga, terra misebre, mil recordos te acompañan, pensando que iré volver para ver a miña rúa, para ver o meu querer. Eres, pois, na miña terra quero vivir e morrer. Quero morrer. Gracias, moi amable, gracias. A comisión de festas daquela época, recórdame da alineación da comisión. Era Paquito de Novo, Xosé de Bullo, Juan de Pancho, Panchuco... Bueno, sei a alineación de memoria non a sei, sei, non? Bueno, pois esa xente debémoslle moitísimo. Eu sei que tiña un cariño especial tanto a Paquito, porque cando era pequeno dicía Paquito, que orquesta vades a traer pa Santa Marina? Non cho podo dicir ahora. Ben, así traen el secreto hasta 15 días antes de poñer os carteles. Paquito, que orquesta ven? A Florida, os Satélites, os Trovadores, a Montes, todas aquelas orquestas que había en aquela época pasaron por Santa Marina e San Ramón de Sillobre. Paquito de Novo só, dixen tres veces. Porque o merecía Meu dela. tío, meu tío. Claro. Moi ben, Mariola, que Mariola é unha compañera excelente. Paquito de novo xa era o primeiro que máis forza tiña. Así, saludo de paso á familia, a Fani, a María José hoxe que non pode estar, pero a toda a familia, inda que me conocedes pouco, eu tamén teño raíces aquí en Sillobre, eu tamén tiña a miña avoa e meu tío Paquito, son a súa sobriña. Gracias. Moi ben, Mariola, moitas gracias. Moitas gracias. Bueno, pois ahora... Bueno, pois solamente eso, decir gracias a todos. Moitísimas gracias. E vamos a despedirnos con aquelas cancións que no ano 75 nos levaron polo camiño do triunfo e hoxe casi todas as orquestas fan estos temas. Papá e mamá, Papelito Blanco, Salve Sabrosa e un beso moi grande pa todos. Chao. También me decía el papel que tienes a quien querer. También me decía el papel. Gracias, gracias. No, por favor. Esta é unha gran orquesta, sí. Non me para que caigo. A orquesta da miña vida, os Satélites da Coruña. Gracias, Satélites. Gracias, Sito. Gracias.